awan kan kasma marikrik na di barat arabong bukhanya ligat di manglipat iti damo nga ayan anang iba ay kaniya iti umuna aragsa ilakit mo dyan malipa nangipa ay tirag sa kaungga di ayan intalin may tuwirik na wensika tidak mo nga ayan ganat mauyos tuy biya nagbalik ka na pasen kaniya uray awan kan kasma marikrik na di barat arabok mo kaniya ligat di manglipat iti damo nga ayan anang iba ay kaniya iti umuna aragsa ligat di manglipat iti damo nga ayan anang iba ay kaniya iti umuna aragsa iti umuna aragsa iti umuna aragsa. Di pusok ket na ikala nagibtur ken ledaan kasladyak marasatan anubo ka naruay ngayon ka insambay ket nagsaga
nanayo day diliday anapasara ragsak ti simukat ngawan iti pumata Sukit na ikala nagibtor kiledaan kasladyak malasatan anubo ka naruay ngayon ka insambay it nagsagabag lindo kasi di Diyos sa po it naililiwag ko ipanangirurumen mo diin baklay ko apanag oo ket kasla kadagse Cruz ngetin na kan nakaidaros timakderak asianus dapat cek kadungting tu lalaki ang mangilala ayat ngayon ka inwawa day diliday anapasara ragsak ti simukat nga awan iti pumatay diin baklay ko apanag ket kasla kadagsen iti krus ngemitin na nakaidaros timakderak asianus dapat cek kadungting tu lalaki ang mangilala ayat ngayon ka inwawa itaddan ang alangon usok ka na ilumlong alasag ko iyag nanayo day diliday anapasara ragsak ti simukat ngawan iti pumatay day diliday anapasara ragsak ti simukat ngawan iti pumatay Asul ka di nulipatan ka nga ungganto'y puso asul ka di nuiwaksikan dito'y panu Tiyakong madaera may purisa sa let ang baruko
kastoy tintad mo akalang ama. Iyawat ko to'y iya ngem pait ni ringkain supapa. Kita ibatib to'y pusok nagmay-may sa naaglag in paay mo apan lusa. Awan sir-sirbing na di ayat ni nakiparik na nga inak tinagibig di daleken namnama pagsulbot na bunga tagidi nga arapaan nga inta pinili di karike sa pata nasyak tutay pumusay lagip mong tulaeng mangbiyak tinaglamas na'y kupilin na kalmanta naputar kanta arbis amang pasanta inakeltan na ayan inakeltan na ayan inakeltan na ayan. Oras na siya ay umatayo kitliklikan hayat abunot mo rimbeng na laeng nga inang piruken di mapupudak kanyang naikindeng nupay na sahim ngem daytoy turubeng amok hadakes hintaharanamiden jak may turit may nga inang muyaen panagwana kabukan iyang laeng hanjak maito no sa etlakawit ko kapulaken ayan ang binulot ko nakagungeg nagpalinak ang narugong nagpaadibig di saan ko pagbubuko palubusan kan dasutay sulyangam busog kang rignam sudaan karbinam hawan titingel ko ang mangikot ka nunad di nagkayan na inakiparik na hanjak maito no sa etlakawit ko kapulaken
irumbeng Hamog adakes tinta araramiden Jak may turet pa'y nga inakuyain Panakwana kabong kaniyang lain Hanjak maipdun no sa etlak amikdun Kapulaken ayat abinulot ko Akal dunay nagbalinak ang naruko Nagkaatipen isaan ko apukupuko Hanjak maipdun no sa etlak amikdun Kapulaken ayat abinulot ko Akal dunay nagbalinak ang naruko Nagkaatipen isaan ko apukupuko Nagkaatipen isaan ko apukupuko Ada na am-among alalaki ta Facebook mo. Yeah! Nag-friend request ken ka dagos met nga inaccept mo. Una yan. Ket ditan nga nagrugi iti panagchat yu di mo napupuutan. Isunan tay naklon mo. Yeah! Nagbiitay. Uray no sa bali, tilahi na alalaki. Oops! Nangisit winuputi. Di mo nga am-am mo naknakinday tarik na. Barbaren kunam no adu ti kwartana Nanamnama ka ay susrobat kwarta gayam Apaw itang naka Iha! Aniyang naragsak mo ta-online nga inayatiyo Cellphone lat pagkita niyong maap-up ta iliw mo Kasano nga ta? Uray no adayo kasla nagasidaglat ta Takanayon ti chatiyo Kin pa nag-video call yo Ay, sumat lagayam Mag-up ka no, tayo iliw na, takanayon na nga ag-video call. Ay, una yan. Na minsan nga aldaw, tumaw-tawag maninkin ka Ibagbaga na, o darling, kitak manday ta Ay, susan niya nga ta diyan Di ka nagpangadwa, dagos mo nga impakita Dwa papaya Kinta kanal di ta baba Ay sus, naglukon Aniyan naragsak mo ta naup-up ta iliw mo Ay kasjay Naka-screen record day tati di mo amo Ay nalpas kang Saan na nagbayag sikat inlaklako daytat naganab mo Dita online nga inayatiyo Ay
Di man mat. Saan mat adakas no agayat kataon online. Basta tinapatag ket among alimitaran. Alright, that's alright. Di mo ipagpakita dagita kalkalubam. Tadida ka ilako. Dita online pagraragsakan. Alright, that's alright. That's alright. Di mo That's alright. ipagpakita dagita kalkalubam. Tadida ka ilako. Dita online pagraragsakan. Inulilam to'y puso, pinanawa magtutuo. Anya na nagsakit, anya ketlin naguto. Inururay kabiyag ko, tinabayang ka kanito. Nga mawandi kan makita nga agsubli to'y arpad ko. Sinugat mo daytoy puso nga agayat ken ka. Nang namnama nagururay ken ka. Naulilan di ayata sinagalta. Gaputi adayon ditoy tenda. Ada ka di sa balian.
Salsaludsuden apay aniyat nagbasulang. Yeah! Anyat nagbasulam nin sinadaka ni asawa. Sikalat makamu day tabagin pagdamagang amangan mo't ngamin. No di ka mapagpiara. Yeah! Idi pinanawang daka kasta unay ti sangit mo. Agbababawi kang iti adu abasul mo. Naladawon ti amin ni asawam na umaken ka ket nakasaraken. Pinasingsingpet ke nagagen. Yahoo! Aniyan asurun mo taawanen kaginabo. An may sakan ket awanen ti kaigdaw. Napalalot ladingit mo inka nga rod nagpakpakawan. Numsori ka na lang. Kunana, jak kayateng tita din lang. Ay nagkasangit. Saan anak bayang nagsapul kati sa bali. Yeah! Sidung ti sa bali na taraki alalaki. Saan na nagbayag si katay pinanawan na tanagalas kano. Ti ugaling nga asawa. Kasta ti asawa nga nagalas ti ugali na. Panpanawan da isuksukat isinada. Agsangit ka man ita, uray agluwa ka ti dara, di mun mapasugli. Naragsaken sidong sa bali. Aniyan asurong mo taawanan kaginabo. Ang may sakan ket awanan ti kaidam. Napalalot ladingit mo inka nga rod nagpakpakawan. Ngumsori ka na lang. Sakit ko na na, jak kayaten di ta din na. Di mon mapasubli naragsaken sidong sa bali. Agsangit kalatan taawanen maaramidan. Itay! Joke lang kadi, kun-kunak lang.